So friends song, ang tini haino hai phai phikha norokni bagwi job notification tubuwi. Friends song, ang tini norokni bagwi tubui phaikha Axis Bank ni job notification. Friends song, norok ani video naina swkang ani channel no subscribe khaidi tei like share khaidi. Hwnkhe phaidi friends song, tinini video ni phaising thanglaisini. Friends song, ang video ni tola link ri rijak. A link o norok hapkha hwnkhe no direct obo hai page nukgano norok. A page o hapkha hwnkhe norok oro nukgano kwbangma o jaga o vacancy tongo. Norok a vacancy no check khaiwi je norok hamjakma twi khe norok a vacancy o apply khai mano norok je chajakmani post no. Hwnkhe friends song, ang norokno tini phunukgano bahai khe o jaga norok apply khainai. Friends song, obo wngkha upload resume sok paikha, o jaga no norok apply ma khainai. O jaga o norokni bumung tei buma buphani bumung tei mobile number, email tei nini date of birth rok fill up khaiwi nwng o jaga o last o tola o upload hwnwi tongnai. Nwng a upload o upload khaiwi ma rwnai, hwnkhe no upload resume wngwi thangnai. Hwnkhe friends song, norok ani video no naithokjak khai tei chajak khe like tei subscribe khaidi. Hambai.